कृष्ण कीर्तन गान रतन बनो प्रेमामृतं धीरा धीर जन प्रियौ प्रियकरौ निमत्सरौ पूजितौ श्रीचैतन्य कृपाभरौ भुवि भुव भारावहंसारकम् वन्दे रूपसनातन भजगम् श्रीजीवगोपालकम् कृष्ण कीर्तन गान रतन बनो प्रेमामृतं धीरा धीर जन प्रियौ प्रियकरौ निर्मत्सरौ पूजितौ नाना शास्त्र विचारणैकनिपुणं तद्धर्म संस्थापकं लोकानां हितकारिणं त्रिभुवने मन्नं शरण्याकरौ नाना शास्त्र विचारणैकनिपुणं तद्धर्म संस्थापकं लोकानां हितकारिणं त्रिभुवने मन्नं शरण्याकरं राधा कृष्ण पदारविन्द भजनानन्देन मत्वालिकं वन्दे रूपसनातनं रघुजुगौ श्रीजीवगोपालकम् कृष्ण कीर्तन गान रतन बनो प्रेमामृतं वन्देहि।おはようございます。今日は大阪からカルチャンダラマハラジのクラスになります。まだ入ってこられませんので、待っている間、ジャララマダバを歌わせていただきます。
Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Gopi Jana Balaba Girivaradari Jaya Gopi Jana Balaba Girivaradari Yashodanana Brajajananandana Yashodanana Brajajananandana Yamunatira Vanachari Yamunatira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadara Shri Vasari Gauravasavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Jaya Gopita Jaya Golanita Jaya Golanita Jaya Golanita Jaya Prabhupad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 a Gurumach, おはようございます。よろしくお願いします。大丈夫? I'm here. はい、Yes、よろしくお願いします。Okay, I'm there. You can see me and everything? Yes, I finished Jarada Madhava, so. Yeah, but you can see me. Everything is all right? I do. Yes, I do. Because it doesn't show me again. Okay. I do. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Okay, Juichi. Yes. Juichi. Yes. Badarayana Uvacha. Badarayana Uvacha. Karmana. Karmanirharo. Na. Hi. Atyantika. Ishyate. Avidvad. Adhikaritvat. Prayaschitam. Vimarshanam. Shri Badarayana Uvacha. Karmana Karmanirharo. Na yantika ishyate. Avidvad adhikaritvat. Prayaschitam vimarshanam. Shri Badarayana Vacha. Karmana Karmanirharo.
Karmana karmani haro. Na yat yantika ishyate. Yantika ishate. Avidvad adhikari tvad. Avidva adhikaryatva. Prayashchitam vimarshanam. Mastaram. Any other? じゃあ、はい。シュイバドラニルバチャ。Ibadadani vacha. Kalimana kalima nirharo. Karmana nirharo. Naya yantika ishate. Avidvad adikad litvat. Prayaschitam vimarshanam. Prayashchitam vimarshanam. Okay, Kotoba to Kotoba. はい、単語の意味です。 Badarayani uvacha. バデラニバチャ。 Wow. Shukadev Goswami, the son of Vyasadeva, replied, シュカデバ・ゴーサミの息子であるシュカデバゴ、ビアサデバの息子である、シュカデバ・ゴーサミは答えた。 Karmana あ、聞こえなかったです。 by fruitive activities. By fruitive activities、結果を期待する活動によって、 Karma nirhara, counteraction of fruitive activities. 結果を求める行為の反動。 Na, な、 not. な、でない。 He, He, indeed. indeed、実に。 Atyantika, が、 final. 最終的な。 Ishyate して becomes possible. becomes possible、可能になる。 Avidvat adhikari twat, from being without knowledge. from being without knowledge、知識のない状態から。 Prayaschitam, Prayaschitam real atonement. real atonement、本当の償い。 Vimarshanam, Vimarshanam full knowledge of the Veda. full knowledge of Veda、ベーランタ。ベーランタの完全な知識。 English Honyaku. Sukadeva Goswami, the son of Vedavyas, answered, My dear king, since acts meant to neutralize impious actions are also fruitive, they will not release one from the tendency to act fruitively. Persons who subject themselves to the rules and regulations of atonement are not at all intelligent. Indeed, they are in the mode of darkness. Unless one is freed from the mode of ignorance, trying to counteract one action through another is useless, because this will not uproot one's desires. Thus, even though one may superficially seem pious, he will undoubtedly be prone to act impiously. Therefore, real atonement is enlightenment in perfect knowledge, Vedanta, by which one understands the supreme, absolute truth. 翻訳です。ベーダービアーサの息子、シュカデバゴーサミは答えました。愛する王様、不経験な活動を中和させるための活動も果報的ですから、果報的に活動する性癖をなくすことはできません。償いの規則原則を自ら提示しようとする人には全く知性がありません。実際にそのような人は闇の様式の中にいます。一つの活動を償おうとして別の活動を試みようとする無知の様式によって自分の欲望を根絶させることはできませんから、この方法は無益です。ですから表面的には経験に振る舞っているように見えても、
あ、ちょっと待ってください。すいません。すいません。ですから、表面的には経験に振る舞っているように見えても、不経験な活動をする傾向があるのは確かです。故に、真の償いは完全な知識、つまり、ベーランタによって啓発されるということです。そうすることで、史上絶対真実を理解するようになります。あれ Do you hear me? Okay, sense. The Guru, the Swami, and it appears that the king has passed from one phase of examination by rejecting the process of atonement because it involves fruitive activities. Now Shukadeva Goswami is suggesting the platform of speculative knowledge, progressing from Karma Kanda to Jnana Kanda. He is proposing Prayaschittam Vimarshanam. Real atonement is full knowledge. Vimarshanam refers to the cultivation of speculative knowledge. In Bhagavad Gita, karmis who are lacking in knowledge are compared to asses. Asses like a big donkey. Krishna says in Bhagavad Gita, Namam duskritino mudha prapajante naradama mayaya pritagana surambhavamashita. Those miscreants who are grossly foolish, lowest among mankind, whose knowledge is stolen by illusion and who partake of atheistic nature of demons, do not surrender unto me. Thus, karmis who engage in sinful acts and do not know the true objective of life are called mudhas, vimarshana. However, it is explained in Bhagavad Gita 15:15, where Krishna says, Vedaischa sarvai rahame vaveja. The purpose of the Vedic study is to understand the Supreme Personality of Godhead. If one studies Vedanta but merely advances somewhat in speculative knowledge and does not understand the Supreme Lord, one remains the same mudha. As stated in Bhagavad Gita 7:19, one attains real knowledge when he understands Krishna and surrenders. Ahunam janmanam ante ganamamam prapajate. To become learned and free from material contamination, therefore, one should try to understand Krishna, and thus one is immediately liberated from all pious and impious activities and their reactions. はい、シュラ・プラッパードによる解説です。グルであるシュカデバ・ゴースワミは、パリクシュタ・マハラージを試験して、償いの方法を拒絶することによって、王は試験の一つの段階に合格したように見える。というのは、その償いの方法は、果報的活動を含むからである。さて、シュカデバ・ゴースワミは、施策的知識の段階を提案している。カルマ・カンダからギャーナ・カンダへと進み、プレアシュタン・ビマルシャナン。真の償いは完全な知識であると提案している。ビマルシャナとは施策的知識の修練という意味である。バガバットギーターで知性に劣るカルミはロバに例えられている。クリシュナはバガバットギーター 7:15 でおっしゃっている。全く愚かなもの、人間として最低のもの、幻影によって知識が毒されているもの、神を信じない悪魔の性質を持つ者、これら悪徳の者たちは、私にかな服従しない。罪の活動に従事するカルミおよび人生の真の目標を知らない者はムダ、つまりロバと呼ばれる。しかしながらビマルシャナはバガバッドギーター 15:15 でも説明されている。そこでクリシュナはおっしゃっている。ベーダを学ぶ目的は至上人格主神を理解することである。ベダンタを学んで、施策的知識が幾分高められ、かつ、至上主を理解しなければ、その人は少しも進歩していない、ロバのままである。バガバットギーター 7:19 に宣言されている。クリシュナを悟り、クリシュナに服従したとき、真の知性を獲得する。故に、学問に精通し、物質的汚染から浄化されるようになるために、クリシュナを悟るように努めなければならない。こうすることですぐに、すべての経験な、あるいは不経験な活動とその反動から解放されるからである。終わりました。
Om Gyana Timirandasya Ganagana Shalakaya Chaksuramilitanyena Tasmai Shri Gurave Namaha. Shri Chaitanya Manobishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swaha Padantikam Bandeham Shiguru Shiyuta Padakamalam Shigurun Vaishnavamscha Shirupam Sajujatam Sahagana Raghunathan Vitam Tam Jajivam Sadbhutam Virjana Saita Shri Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakan Vitam Cha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Shrimati Bhakti Vedanta Swamini Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharane Nirvisesha Sunyavadi Paschachade Satarane Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Shrimati Bhakti Siddhanta Saraswati Iti Namane. Namo Gorkishoraya Satchit Vairagya Murtaye Vipralamba Rasambode Padambujayate Namaha. Namo Bhakti Vinodaya Satchidananda Namane Gaura Shakti Swarupaya Rupanuga Varayate Gauravir Bhave Bhume Sam Nirdeshta Sajjana Priya Vaishnava Sarva Bhoma Jagannathaya Te Namaha. Namo Mahavaranaya Krishna Prempataya Te Krishna Krishna Chaitanya Namani Gora Tvishe Namaha. Panchatatmakam Krishna Bhakta Rupa Swarupa Kam Bhakta Bhataram Bhakta Kyam Namami Bhakti Shaktikam. Hey Krishna Karuna Sindhudina Bandhu Jagat Pate Gopesha Gopi Kanta Radha Kanta Namostate Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavanesha Vishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priya. Vanchakalpa Trubhischa Kripa Sindhu Vibhacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Narayanam Namaskritya Naram Chaiva Narottamam Devim Sarasatim Vyasam Tato Jayam Udiraye Nasta Prayeshu Abhadreshu Nityam Bhagavat Sevaya Bhagavat Uttama Shloke Bhaktir Bhavati Naistaki Idam Bhagavatam Nama Purana Brahma Samitam Uttama Shloka Charitam Chakara Bhagavan Rishi Nishayasaya Lokasya Danyam Swasthayanam Mahat. Jai. Now we're getting into the science of karma. 今日のところではカルマの科学について説かれます。So if we try to counteract the Bhagavad Gita explains that whatever we do in the material world to try to mitigate some problem will just create a new problem. まあここで比較コントラクトって比較でしたっけ？まあバガバダギータの中で説かれていますが、何かを打ち消すために他のことをするとまたその反動が来るというところです。So by doing a fruitive kind of atonement without real knowledge, and the root of the desire for the sinful activity will still be there. まあ罪な人が無知のために、まあ知識がないためにその罪の償いをするんですが、その根っこというのはその望みです。それを根絶しなければ、解決しない。And there'll be other reactions. In the karma, there's different kinds of 3 basic types of karma that are affecting us. まあそこではまたカルマの反動を受けてしまいます。その反動は3つです。それは3つの様式から来ます。I'm not sure of the Sanskrit terms, but prarabdha karma. One is karma that we've already got the reaction.
まあ一つ目、三つありますが、もうすでにそれを受けている現象に現れている知識、カルマ。And another is we're getting the reaction at the moment. もうすぐ現れるカルマです。And then the other one is things that it's there, but we haven't got the reaction yet. It's like a seed. 3番目は種の形でまだ現れてないカルマ。So even from very far past life, we can get the reaction. So that's why people think, well, I didn't do anything. I didn't do that. What's happening? But it's because we did it sometime. まあ非常に過去、古い昔のカルマが遠い昔のやつが出てくることがあります。そのカルマ反動を受けると、当人はなんで俺はこんな悪いことしてないのに苦しむんだと、そういうふうに考えます。That's why sometimes a person may get sent to prison and later they find out he didn't do it. まあですから、牢屋に入っても、反省できないわけです。Or someone else may do something and not get punished because they did some pious activity in the previous life or something. まあ例えば逆に悪いことをしても反動が来ないと。まあそれは過去のいい感動が来てるからです。So the super soul knows all these things. まあスーパーソウルはそれらを No one else can possibly know. まあ誰もそれらをすべて知る人は分かりません。まあとても複雑なので分からない。普通の人は分かりません。But it's something like even in the ordinary court, if somebody does some crime, but they say we never did any crime before, and all these things, and he's very repentant, they may give a light punishment. まあ例えば裁判所で裁判かけられると、私はこんなことしてないよと。だからちゃんとした判断をしてくださいと。そういう主張をします。Another person who's done the crime many, many times and, and done many other crimes, and he'll get a more severe punishment for the same crime, it seems. まあ逆の場合ですかね、今のは。もあるわけです。同じ罪をしたとしても。So, Parikshit understands, and that's why he's asking these questions. It's for our benefit. パリキシット・マーラージはそのことに関して私たちのそのベネフィットのためにお話をしています。So Krishna says, Sarva Dharmam Parityajya, we all know that one. Then he says, I'll protect you, don't worry. There may be some sinful, something, but I'll protect you. まあ、バガバディギターのよく知られるところで、サルバダルマン・パリティアジャ。恐れるな、心配するな、それのカルマについては心配する必要はないとクリシュナが言ってます。That means we don't have to do all the, rituals. まあ、すべての罪の償いを細かくする、そういう必要はない。Nowadays, the brahmanas and the priests in many, many religions, they cheat the people so much. まあ、今ではブラマナお坊さんとか、そういう、まあ、牧師さんなんかはいっぱいいるんですが、みんな騙している人が非常にたくさんいます。For the wedding, for the funeral, for everything, you have to pay so much money to the priest, or they convince people, otherwise you won't get any benefit. まあ結婚式にしてもお葬式とかそういう儀式をすればそういうものしないとなんかそういう、ベネフィットは得られませんよというわけです。脅したりする。So when Lord Chaitanya was teaching everyone to chant Hare Krishna and saying you don't have to do anything else, there was an objection from the brahmanas. まあですからチャイタニアはまあそういうカルマのそのまあ反動に対してその経験なことをする一個一個するんじゃなくてみんなその唱えることを進めたわけです。So even if one becomes a great Gyani, but they don't understand that Krishna is the Supreme Lord, then it's useless. まあギャーニー偉大な、知者であったとしギャーニーであったとしても至上主に至らなければその知識は全く無駄です。They may know the Bhagavad Gita backwards and forward and inside out, reciting it, but they don't believe in Krishna. There are many people like that. まあ、そのギャーニーがバガバドギータの裏の意味とか、そういう複雑なことをしていたとしても、そのクリシュナを知らないわけです。人が多いと。
they're compared to a donkey that's carrying all the Vedas, the books, on his back. まあ、ロバなどもそうです。ロバはベーダのその文献を例えば背中に乗せると。The donkey is completely ignorant. He's carrying the books, but he doesn't know. まあ、そのロバというのは無知の様式のために、たくさんのベーダ文献を背負っていることも、背負っていてもそれを理解しない。And there are stories about donkeys like that. まあ、ロバのそういう物語がそういうことです。Satchidananda Swami told me the story once. I hadn't heard it before. まあ、サチナンダスワミがそういう話をしてくれまし Then I read it. So after the Kirtan Mela, I met him in Mayapur, and I was saying it's so wonderful how he organized that and how he stayed inside the whole time, and chanted. た。まあ、キルタンでマヤプール行った時ですけど、その後で非常にそれがオーガナイズされているところを見ました。But he was saying, I just carried the holy name, that's all. 私はそこでは、私は聖なる皆を運ぶというふうに言ってました。Like he said, the donkey, he told her, Jesus, you know, famous Jesus came into Jerusalem on a donkey. まあ、キリストが、なんか、有名な物語でロバに近づくという。And people were honoring him. honoring, cheering, and happy to see him. そうか。クライストが来ると、人々はとても喜びました。But the donkey thought, yes, they're honoring me. まあそうすると、そのロバは、私を見て喜んでんだなと勘違いしてるんですかね。The story from India is that the donkey, somebody was the sculptor, he made a murti of Krishna. Built a murti, a statue. まあインドではそのご神体をこう作って運ぶと。And so they moved it, the deity of Krishna, on top of a donkey. まあその心臓を運ぶときに一番最初にその、ロバを先頭に立てる。And everybody in the town was bowing down when it came by. そうするとみんなそこでお辞儀をするわけです。ご神体に。So the donkey was thinking, well, yeah, they're really worshiping me. I'm something special. ロバは自分が自分に挨拶してお辞儀してるんだと思って大喜びする。So then they delivered the murti to the temple or wherever. On the way back, the donkey was surprised that nobody paid it. They just shouted him, get him out of the way. そしてそれが終わって、ご神体がちゃんとした位置に疲れると、そのロバは全く無視されて、逆に人から嫌がられると。So that can happen to us. We may be chanting the holy name or, you know, teaching Bhagavad Gita, and people are honoring us, and we're thinking, oh yes, I'm very great. まあ同じように私たちが聖なる名を唱えたり、バガバッドギーターの話をして、人々に称えられると、自分は素晴らしいんだなと感じてしまう。But people are honoring the knowledge, and they're honoring the holy name, not me. But I will think it's me. 人々はその知識や聖なる名に対して称えるわけで、私を称えるといるわけではないわけです。Or we may have some position in society. またはその社会の中でのその立ち位置。Like policemen. 例えばポリス。When people respect the policeman, they're respecting the government and the power of the government, not just that one person. まあ例えば人々は警察に敬意を払うと、しかしそれは政府に敬意を払っているという意味で、個人的なその警察官に敬意を払っているわけじゃない。And this purport, we see something how Prabhupada so much, you know, depends on Bhagavad Gita. まあこの今日の解説の中では、たくさんのバガバッドギーターがプラパーダが引用して、それに頼っています。This first one, of course, is another very famous one, 7:15. 7の15はとても大切な有名なとこです。Namam duskritino mudha, the foolish people and the people that have good quality but they misuse it. まあ、生ですけども、そういう知識があるのにそれを誤って使っている人、それが一番目。And maya prita, their knowledge is stolen away. マヤパルタギャーナ、知識が幻影に包まれている人。And asuram bhavamashrita,
the ones that are completely demoniac. アシュランバーバン、アシリが完全に悪魔主義の人。They don't surrender to Krishna. このような人は、クリシュナに服従できません。One of my godbrothers, I remember him when he was distributing books. He was one of the first book distributors, Vishal Prabhu. まあ私の兄弟弟子の中で初めて、プラパードの本を大きく配った人がいます。And he still distributes books. 今でもやっています。So he used to tell people, he would show this verse. まあそれを人々にこの今の説を見せます。And he'd say, some people don't like this book. ある人はこの本を嫌います。These kind of people, they wouldn't want to read this book. こういう人は、本を読みたがらない。The fools and the worst people, demon. まあこういう、悪魔主義とか、現に住まれている人、また愚かな人。Then he'd say, but I know you're not like that, so you probably, you'd like that. でも私は知ってますよ。あなたはこの種類の人じゃないから、あなたは本がとても好きでしょ。And it worked. まあそれがとてもよくうまくいきます。He had many friends. たくさんの友達がいます。今 So those are the kind of people that don't surrender. They're stupid. まあ愚かなために彼らは服従しようとしません。Prabhupada would call many different people fools. プラパダはたくさんの人々に愚かだよと教えました。And sometimes, other people, karmis would say, oh, how can you call that person a fool? There's a great personality. まあどうしてこのような偉大な人が愚かだと言うんですかと。この人は偉大な人なのに。Prabhupada said, I'm not saying, Krishna is saying. いや、私が言ってんじゃなくて、クリシュナが Krishna is saying. クリシュナが言ってる Just telling you what Krishna said. クリシュナが言ってることをただ言ってるだけなんだ。So we don't want to be just a donkey carrying a lot of Bhagavad Gitas around. We want to 私たちはウロバが、know 経典を運ぶ Krishna, よ worship, うなことをしたくありません。私たちはクリシュナを教えたいし知りたい。or just carrying the deity around us and showing the deity and not, knowing that we're serving. We want to serve the deity. まあ人々にご神体を見せると。で、そのご神体に奉仕を捧げたいと。Many people, they'll make a deity or they'll teach Bhagavad Gita as a business. It's a good business. まあ、たくさんの人がディーティを見せて、バガバディギターを教えて、それを職業としています。In Nigeria, there's so many churches. まあ、ナイジェリアではたくさんの教会があります。And people say, like, yeah, many men that they can't get a job, they can't work, but they just start a church and start promising people they're going to get rich and everything, and Jesus, and they get a lot of money. まあ、たくさんの人が Good business. 仕事がないと教会に行って、そして、その教会にいた人たちがとても有名になったり、お金持ちになったりすると。And in India, there's many guru. People just become a guru. まあ、インドではグルがいるところにたくさん来ます。They can chant some nice slokas, maybe some nice bhajan, まあ、そのグルは白 speak か very nicely. 上手だったり、バジャンが素晴らしかったり、素晴らしいお話をしたり。And it's dangerous because they get a lot of followers. People, don't know. まあ、とても危険なことがあります。それは人々は素直にそれに従って、そのグルがどういう人か知らないから。So I was just hearing yesterday in Orissa, that's where like Jagannath Puri is. まあ、昨日はお話ではオリッサ・ジャガナタプーリでのお話がありました。They just arrested a few very famous gurus for having all kinds of illicit sex and money and, cheating. まあ、有名なグルがいて、とても知られているんですが、性行為をしたり、人々を騙したりしていると。In Thailand, it's happening all the time. When I first went to Thailand, people were very respectful to monks. まあ、タイランドに昔から言ってましたけど、人々はお坊さんに対してとても敬意を払います。Even Japan. 日本でもそうです。But now, not so much. 今はそうでもない。And because in Thailand, especially, so many big Buddhist monks are finding them big criminals.
まあ、なぜかというと、タイなんか特に、そういうお坊さんが大きな罪を犯してしまう。They're drug dealers and they have prostitute ring. And, まあ、but they're very beautiful speakers. And まあ、娼婦を育てたり、そのドラッグをね、運び屋やったり。so we have to be very しかし careful. 上手に話すことができる。ですから私たちはとても注意深くなければ。 So in Orissa, they just recently arrested a few of these people. まあ、お医者でも、まあ、そういういくらかの人がそういるわけです。So they said, suddenly many gurus ran away. This famous guru. とても有名なグルがしかしいたわけですが、たくさんいたわけですが、まあ、最終的にはもうみんな去ってしまいました。So we want to be genuine, surrender to Krishna, humble, and understand. まあ、私たち Just は trying to 謙虚に serve the holy name, serve the Bhagavad Gita, serve the deity. 私たち謙虚になって、それは見抜いて、騙されないして、そして聖なる名前や、献身者とか、ご神体に奉仕をします。 And anyone can do that. 誰でもできます。 You just have to be careful to always remember that it's Krishna's mercy. まあ、私たちは気をつけていなければなりません。いつもクリシュナの慈悲を恋に願っている。And we see how things are happening, like in England, London, a few days ago. まあ、ロンドンで何日か前の話です。We know how they started out in London, a very few devotees, and when they went for Harinam, they were always getting chased by the police. まあ、我々は知っているわけですが、その最初の頃は少人数でやったと。やはり生をしていたんですが、よくおまわりさんに捕まりました。The local people tried to close the manor, Bhaktivedanta Manor. バクティベダンタマナーを設立して人々がそこに来る。And, devotees, of course, didn't act perfectly in those days. まあ、しかし、献身者はその頃、初期の頃は、その活動というのは完全なものではなかった。But after now, and the building laws there in England are very strict. It's very hard to get permission to build anything. まあ、今はその活動するのに、そういう建物の中で活動することの許可をもらうのがとてもそのイギリスでは難しくなっています。And where the manor is, it's agricultural land. まあ、例えば、その農業の土地。So when they wanted to build a cow shelter, that's okay. They got permission. Build a beautiful building. 例えばその農業をやるそのような土地を借りて、牛の家を作ることはまあ許される。Very, one of the best buildings in ISKCON. まあそれはイスコンでも最高の Better than many temples. But so they've been trying and trying because the temple room there is very small. まあ、テンプルのお寺の、まあ、作ろうと思ったんですが、しかしお寺の部屋はとても小さくなってしまいました。They have a lot of property, but the actual temple room very small. まあ、ちゃんとした活動していたんですが、お寺の大きさはとても小さくなってしまいました。Not so much bigger than Tokyo. まあ、not so much bigger. Not so much. そんなに東京とより変わらないぐらい。And thousands of people are coming. しかし何千人もそこに来るわけです。Of course, they like to hang around outside also. 外にも人々は、まあ、待ってたりして。And in the city of London also, the Soho Temple, very small temple. まあ、ロンドンの街中にもあるお寺もありますが、それもとても小さいお寺。But every day, hundreds of people come. しかし、その小さいところに毎日何百人も来ます。Anyway, they finally got permission to build another place, a town hall, kind of a temple, big place where they can have festivals. まあ、最終的には、そのお祭りの場所、大きな場所をまた別の場所に、もらう許可をされました。And when they had the ceremony, the Prime Minister of England came. まあ、そこでの儀式をしたら、そこのイギリスの一番偉い人が来ました。And he spoke very nicely, but he said a very interesting thing. We should meditate. まあそこでそのプライムミニスター、大統領ですかね、総理大臣かわかんないけど、で、その人が話をして、とても興味深い話をしてくれたので、それは私たちも思い出すべきです。He was saying how so much has been done in 50 years. 15年間、
in 50 years, Yes. so much has grown in ISKCON, Krishna. ああ、まあ15年間見てきたけれども、イスコンはとても成長したねと。Starting with 4 devotees who didn't even have, they were living in different places because they couldn't find one place to stay. まあ4人の人から始まったんだけど、それぞれが一緒に住めなかったので別々の場所で住んでいました。But of course, so many things happen. Then he said, just imagine what will happen in another 50 years. How big ISKCON, how big Krishna is. で、そしてまた別の15年間でいかにそのイスコンが成長したかということです。And we can think about that in Japan also. まあ私も日本においてそれらを考えることができます。When devotees were here, of course, Guru Kripa Prabhu said he went every day for Harinam. まあグリクリパクラバは言ってましたけど、 By himself. 私も毎日ハリナマに出ていました。And nobody ever said, what are you doing? 誰もあなた何やってんのと聞くことはなかった。And I know when I first went out, only Gaijins would come and talk to me and they'd say, do you know where is McDonald's or something? まあ私がしてた時にはただハリナマしていると外人の人がどこにマクドナルドあるんだと聞かれるぐらいのものでした。But now many people know Hare Krishna. しかし現在ではたくさんの人がハレクリシナを知っています。And it doesn't look like very much compared to England or something. まあイギリスに比べれば見た目そんなに知られてないように見えますけど。But if we keep going in 50 years more, まあしかし15年また続ければ。When all these books are like seeds, you know, and when seeds go sometimes very far and they don't grow for a long time, but then something happens and they grow. まあ本などが種として蓄えられて皆さんに種のように運ばれると。遠い場所にも行くと。長い時間がかかってそれがまた成長していく。We used to say the books are like time bombs or something. They're just sitting somewhere, but eventually something will happen. But we can't say bombs anymore. We have to say seed is better. まあそれを They're 私た sitting ち in は many homes, they're sitting in the libraries, they're different places, and something will happen. まあ私たちは Time is right. 時限爆弾と言ったんですが、それを言うとちょっとやばい時代なんで、種と言いますが、その種となった本が家や図書館に行って、時間が経った時にそれが働き出す。So he quotes another verse from Bhagavad Gita, which is also one of the most famous verses. また、バガバッドギーターのまた別なところで有名な説をお話しします。 15:15. 15章の15節。Vedaishta sarvaya rahameva veja. No, sarvasya chaham ridi sanivishto. Matak smritim ganam apohanam cha. So I'm in everyone's heart. 私はその説の意味は、すべての人のハートの中にいます。Matta spritam ganam apohanam. And from me comes remembrance, knowledge, and forgetfulness. It all comes from Krishna. そして私から知識、忘却、それから思い出すことがすべて私からやってくる。But don't blame Krishna if you forget something, because he made you forget because it's your desire to forget. だからといって忘れることがクリシュナのせいにするんじゃなくて、それは自分の望みから来てるわけです。Vedaishta sarvaya rahameva vejo. I'm the goal of all the Vedas. ベーダイシャサルバイ、その意味は、あらゆるベーダの終着点が私で。I'm the knowledge and the compiler and the knower, everything is me. そして知識、そして知識の対象ですか。それらはすべて私です。So there's so many rules and regulations and, for everybody. まあみんなそのルールの中で、規則の中で。For the ordinary Brahmana, there's so many rules they have to. しかし、もともとブラーマナというのはたくさんの規則原則の中、規則があるわけです。They face a certain direction when they go to the toilet, they face a certain direction when they're eating, face a different direction when they're talking. So many things all day, so many things. 毎日トイレ行ったらどっち側に向くとか、食べるときはどっちに向いて食べるとか、喋るときはどっち向いてというふうにたくさんの規則があります。So many rituals they have to do from the
time they wake up. まあ、起きてからやるべきことがものすごくいっぱいブラマナにありました。 And for the Kshatriya, not so many. Then the Vaishya, not as many, but there's still many. Sudra, not so many. まあ、クシャトリア、バイシャ、スーダラと続くんですが、それがだんだん減っていきます。 But Padma Purana gives a verse that the essence of all these things まあ、パドマプラーナではそれらの総合した中での一番大事なエッセンスが書かれています。 is always remember Krishna and never forget Krishna. いつも思い出していること、クリシュナを思い出しているこ There's と、 only two rules. そしていつも忘れない。この2つに集約されるそうです。 So if something helps us remember Krishna, then good. で何かクリシュナを思い出せるものがあればそれは素晴らしい。 But just doing it because it's a tradition or somebody wants us to do it, but it doesn't help remember Krishna, then we don't have to do that. Krishna will take care of it. でそれでなければ習慣でやってると。で、それを忘れてクリシュナを忘れてしまう。それだったらそれをしないで、ただクリシュナを思い出すことの方が So Krishna, いいです。 the Vedas come from Krishna. He knows the Vedas and he's the goal of the Vedas. ベーダはクリシュナから来ています。そしてベーダのゴールはクリシュナですし、それらを知っているのはクリシュナ自身。 That's why we can say if you know Krishna, then you know everything. ですから我々言うわけでクリシュナを知れば、すべてを知ることになる。 But knowing Krishna doesn't mean, I know Krishna, he's blue, yeah, he's, plays the flute. It means you surrender to Krishna. まあ私、 Follow. だからといって私はクリシュナを Serve Krishna. 全部知っているという。 That's know Krishna クリ means シュ to ナ serve は Krishna. 青いとかクリシュナはフルートを持っているとか、で、すべてを知っていると。我々はだからすべてを知っているという意味ではない。 Then there's Bhagavad Gita 7:19, another one. で、次にバガバディギターの7章の19節。 Bhavanam ganamam jante ganamam mam prapadyate vasudeva sarvamati samahatma sadurlava. That after many, many births of knowledge, まあ、何回も何回も生まれて、そしてその人が真の知識を得る。 one who really knows surrenders to Krishna. そしてその知識を本当に知った人はクリシュナにお任せします。 Knowing me to be the cause of all causes. で、その人は私をすべての源の源だということを知ります。 Ishvara Parama Krishna Satchit Ananda Vigraha Nadir Adir Govinda Sarva Karana Karanam. There's only Krishna is the supreme controller. クリシュナがすべての、支配する人の究極の人です。 And Sarva Karana Karanam. He has no cause. He's original. まあクリシュナは根源でそれ以上の原因がない。 But he's the cause of all causes. Ultimately, behind everything else is Krishna. でありながらすべての究極の源がクリシュナです。 So-called scientists keep looking for that, so they Yeah. make big telescopes to think they'll go to, now they want to go to Mars. まあ、宇宙科学者はそういう望遠鏡とか顕微鏡でどっちかわかんないですけど、そういうもので、その根源を探求しています。 They say they went to the moon and now they don't think about going there. Now they want to go to Mars. America is thinking to spend $100 billion. だ It's too much to even think about. 月に行ったという説は今は受け入れられていない。 For no purpose, just to say they did it. But they can't take care of the people on earth. まあ彼はそういうふうに、やったんだと言っているだけです。 So this trying to counteract things by other material activities, it doesn't work. まあそのコントラクト、アザアクティビティ、他の活動してごまかそうとしているからですかね。それは働かない。 Now we see if you go, I just saw in Umeda, I saw before somewhere. Big store, very big store, and the name of it is ICOS. まあ梅田に行くと大きな巨大なストアがあって、その名前がアイコースと言います。 I don't know if anybody's noticed that. みんな知ってますか？アイコース。 It's a new cigarette, electric. 電気式新しいタバコ。It doesn't make any smoke. 煙が出ません。 So I don't know what, so they're promoting it like anything and it's better. まあ宣伝してるわけですが、いろんなことを言いながら、これはもっと素晴らしいんだよと。 Electronic cigarette, that's a different kind of electronic cigarette. まあ電気タバコ。
I saw in one airplane, new airplane, they had to say no cigarettes and no electronic cigarette either, because they don't make any smoke. ああまあ、飛行機の中でタバコ吸っちゃいけませんよって書いてあって、また電気タバコについてもそこで、言及されています。But it's the same thing. But they try to tell people it's different. まあ同じ結果が出ちゃうんですが、ただ、そういうふうに違うことを言って、こっちはいいですよと言っているわけです。They're worried about the atomic electricity or the making electricity from oil and all the pollution. So they make these solar electricity. まあ、油を使って、それを燃焼させて燃料にすると毒が出ちゃうので、太陽の光で、エネルギーを得ようとします。But that seems better, but to make those things also is a huge factory and a lot of poison chemicals, and when they get old, it's trouble. The electric car means you have to have more electricity. Then when the battery gets old, it's a big pollution. So they're not making any real change until we change our mentality. まあですからそのようにソーラーでもってまあいろいろ工場とかで作るわけで、その工場でも作るのでもたくさんの問題があると。で、それも古くなると。で、それをまたそこで問題になる。で、また電気自動車でバッテリーが古くなると。バッテリーはものすごく自然を破壊してしまう問題があると。で、そういうふうにしても本当の解決にならないと。ただ私たちの気持ちを変えなければいけない。So Krishna makes it simple, surrender to me, but and we can't imagine how to do that. But Lord Chaitanya just chant Hare Krishna, and then he'll accept you as surrender. まあですから、クリシュナはとても簡単な方法で、そのソリューション、結論を与えています。それは服従しなさいと。まあなかなか信じられないことであるかもしれませんが、チャイタニアは唱えること、それが服従だということで。And of course, to get the full benefit, we have to follow the regulated principles and render service. But just by chanting, anyone will become purified. まあそういうふうに、恩恵を得ると。そしてまあ4つの原則を守るということも言うんですが、まずとにかくチャンティングを皆さんにしてもらうこと、することが。So devotees, they keep trying. まあ献身者はそれをやり続けます。To give the holy name, to give the book, to give prasadam. 聖なる名前や本とか、そしてプラサーダも。Do what we like, offer to Krishna. Whatever we like to do, we do it for Krishna. 我々が好むことをクリシュナの喜びのためにそれを捧げると。Like Harinamananda, she likes cooking very much and she likes prasadam very much. まあ、ハリナマナンダさんの例ですが、彼女はクッキングがとても上手です。So when she made a Bhagavad Gita class yesterday, 昨日はバガバデギターのクラスをしました。So she invited some people and Nitai's friends came also. ああ、そうですか。ありがとうございます。まあ彼女はそういうゲストを呼びました。And they took prasadam and then they talked about Bhagavad Gita, the verse about prasadam, offering food to Krishna, and everybody said how they like prasadam, so that's very easy to nice. まあプラサーダを食べながら食べたっていう時ですか。そしてバガバデギターのプラサーダの捧げるところの説を読みました。それはとても簡単に理解できる。Prasadam is very, very important. プラサーダはとても重要なものです。Prabhupada would always, you have to give the guest prasadam. プラパダいつもゲストに素晴らしいプラサーダをあげなきゃダメだよと。I think it was Vrindavan one time, a guest came and he left and Prabhupada said to the servant, did you give him prasadam? ブリンダーバンでそのお客さんが行っちゃった時になんでプラサードはあげなかったんだと。And he said no, and Prabhupada said, you go find him and give him prasadam. That's it, in Vrindavan. ブリンダーバンの中にもかかわらず、お客さんを今見つけてプラサードをあげなさいと。So we should always have nice prasadam to give every guest. すべてのゲストの人に素晴らしいプラサーダをあげるべきです。Something they can take home. そして自分でも食べて。Cookies, cakes, people like that. そういう甘いものを。So after many births, one really understands Krishna. Bhavanam Jamanam Ante. 何回も生まれた中で最後に、知識を得るという説です。Jnanamama Prapadyate.
it's very rare that someone really knows Krishna to be everything and the source of everything. まあそのようにクリシュナが全ての源だと、それを知っている人というのはとても稀な人です。But still, many people are understanding. でもたくさんの人が理解します。And many more people are coming to understand somehow by the mercy of Lord Chaitanya. まあチャイタニアの慈悲でもっとたくさんの人が来て、そしてそれらをみんな理解するように、チャイタニアの慈悲でそれがなされます。And we have to be appreciated. The devotee is very rare. 私たちはとても好意的であるべきです。喜ぶべきっていうか、アプリシエイト、もっと献身者を増やすと。We have to be careful because we don't want to think I'm very special. I'm a devotee. しかし私たちは気をつけなければならないのは、私は特別で私は献身者だと思ってしまう。But we should think the other devotees are very special to take care of them. まあしかし我々は他の献身者が素晴らしいと。だから私は奉仕しようと。I need to serve the devotees because that's how I can make advancement. まあ献身者に奉仕すれば自分も向上するという。So if we chant in that mood, then we get freed from all the sinful reactions. まあそして我々が唱えれば、唱えていくことで、すべての罪から自由になります。Although some of the old, reactions will come, but not as severe as they would be if we weren't devoted. まあ、ある時はその昔の反動が来るわけです。This body is a result of our previous karma, so こ it's の not going to 体自 change 体が completely. 過去のカルマの反動です。The devotee understands it. I may be suffering, but it's not as much as I deserve. まあ、献身 Krishna 者は has 考えるわけで relieved me す。 a little bit. クリシュナが最小限に食い止めてくれてるんだと自分のカルマについて考えます。Okay, so thank you very much. Good morning. ありがとうございました。 Sunday in Tokyo means kirtan, right? はい、yes. And I hope and wonderful kirtan, and then wonderful prasadam, and then wonderful Nagar Sankirtan chanting in the city. Hundreds of devotees. まあ、プラサーダが今日は配られてありがとうございます。キルタン、そしてナガサンキルタン、街に出て唱える。そして人々が何百人もそれに参加します。And for those of us who were here a long time ago, we used to have a very big Harinam party every day. Many devotees. まあ、我々昔たくさんの献身者でその外に出て唱えると。And everybody was young and jumping like anything, dancing. まあ、その時みんな若かったんで、みんな踊って歌って飛び上がってました。And the people, as far as we could see, they hardly noticed. Nobody ever stopped to say anything. Right? 人々はそれを見て、まあ、止まって、まあ、何もこう言えなかったんですか。But now, even if 2 or 3 devotees go, at least some people they like and they say Hare Krishna, or they come and look at us like smiling. So there's progress. まあそのように無視されたことも多かったんですが、今近年では2、3人の献身者が出たとしてもみんなそのキルタンを好んでいたり、ハレクシナと言ったり、ニコニコしたり、そのように発展してきたわけです。Still, if somebody's coming from Eastern Europe or something, they may think, oh, nobody cares here, because in those countries, huge crowds come around and people dance with us, and many people. まあその北のヨーロッパの方では、 Russia. 特にたくさんの人が参加するんですか、ハリナマの。But, it's all relative. そのように発展してきた。And by doing it in Japan, Prabhupada said you get special. I think he said something like, distributing one back to Godhead in Japan is like 1,000 somewhere else. まあ、プラパダはその日本に関することの話で、日本は特別だと。バックトゥゴッドを一冊配れば何千配ったと同じ恩恵がある。So, Hare Krishna. Hare Krishna. Nihonjin Bhaktivinoda ki jai. じゃあ、ありがとうございました。So today we have program at Sevananda's house, and then Wednesday we have a yoga place kirtan, 5 hours, I think, 4 or 5 hours. 今日はセバナンダクラブの家で、3時にプログラムがあって、水曜日は
ヨガの場所でキルタンをします。And then Thursday we'll go to Okinawa. そして沖縄でやります。And then Sunday come back for Satsuru. 日曜日に、サツバルパパラブのところに戻ります。So busy. まあ、忙しくなりま And す。 devotees are busy in Tokyo and devotees are everywhere. 東京やいろんな場所で忙しくなります。Okay, any comments? コメントありますか？山名またじ聞こえてますか？ No, Yamuna-san is now listening. She doesn't have a computer with her. And thank you very much, Guru Maharaj. Yeah. Yes, as you said, I just feel big responsibility that I was born as a Japanese. This is not a coincidence and Krishna's plan. And and I think, as you said, distributing books in Japan has a special meaning. So I have to be responsible more. I don't know what to say, but さっきおっしゃった日本で一冊配るっていうことは他の場所で何千冊も配ったのと同じだっておっしゃったことがすごくそうだなと思って、偶然ではないので日本人に生まれたこと、そしてこの本を広めなきゃいけない、変わらなきゃいけないということをもっと責任を感じなきゃいけないなと思いました。Thank you very much. Yeah, Bhaktisiddhanta, he explained that Lord Chaitanya sent devotees to take birth all over the world in all kinds of different families. まあ、バクテンタ・マハラージはチャイタニア・マハパラブが世界中にその家族を送るというふうに言ってました。So devotees are everywhere waiting for us to find them. 献身者は世界中に回って、それは待っている人たちを探します。And they're coming from all different groups, from high class, so-called high class, from rich families, from poor families, from sinful families. You find devotees. まあ、ですからいろんな人たちが違うグループでいるわけです。例えば高い生まれとか、金持ちとか、貧乏であるとか、罪深い。そういう人たちの中から献身者を見つけ出します。And he does that to show that anyone can be a devotee. You don't have to be born in India or you don't have to be a Brahmin or something. まあ、チャイタニアは見せたわけです。どのような生まれであったとしても、お金持ちでも、お金ない人でも、献身者になれるという、そういうものを示したわけです。Saint Francis, a famous Christian saint, that Prabhupada said was a self-realized. まあ、セント・フランシスなんかがそうです。プラパダ、彼は自己を悟った人だというふうに言ってました。He said, if God can use me in his service, then he can use anybody. まあ、神は私を使ってるんだから、神は全ての人を使えるはずだ。Because I'm the most degraded person. なぜかといえば私は一番低いっていうんですかね。Sometimes if people ask me, how did you become a devotee? Why? I don't know. But Krishna wanted to show that anybody can be a devotee. You don't have to have any good qualities. まあ、人々は私がどのように献身者になったかということを聞くわけですが、まあ、よくわからないと。You don't have to have any pious past life or something. まあ、何か経験な活動もしてた。But you just need the mercy of Lord Nityananda. しかし、まあ、いずれにしても、ニッチャナンダの慈悲によるものです。So if someone becomes a devotee, the credit is that they take the mercy. Not everybody will take it. まあ、献身者になることで、慈悲がもらえる。すべての人が慈悲を得れることではないと。But when someone takes it, then they're very special mercy for them. まあ、ある人がそれを受け止めれば、特別な慈悲がもらえる。So we serve the devotees. ですから私たちは献身者に使います。And I was very encouraged that Harinamananda gives a Bhagavad Gita. Everyone should give Bhagavad Gita class. Find a few people, make a class in your house, like Madhu does. Make a class somewhere. Somewhere. Like Vansha, he has many classes. Yeah. まあ、アリナマナンダマタジがバガバデギターのクラスをやって、まあ、何冊か配ったわけです。とても素晴らしいと。まあ、どんな場所でもやってくださいと。そして、バンチャプラブはそれを素晴らしくやっています。And people, I don't know how, but once a month, we made it.
まあ月1回。 Hikagetsu one time. Yeah. Yeah. One verse per month, one chapter per month. Was the 例えば、1ヶ月にその一章勉強する。 But I know some of the people here in Osaka, they would go to different, he had the class in a few different places. They would go to more than one. They like. まあ、番長さんの話だと思うんですが、まあ、大阪では何か所の場所に分けて、まあ、もっと大きくやってるわけです。So make many devotees. まあ、たくさんの献身者を作る。Engaging so many people. そして、たくさんの人に教えることができます。Yeah, Prabhupada said, yeah, I know, I hear it very before, but that's why one sense I go out. Why Japan is special? What meaning special? One book is become 1,000. Because so Muskashi, people are so deeply in Maya. まあ、なんで So advanced materially. まあ、なぜ日本ではそれだけ本の価値が上がってしまうのかと。一冊配れば1000冊とか。それはなぜかというと、それはとても日本は難しいからと。で、物質的に非常に発展しているからだ。You know, like I said, some places we go for Harinam and huge crowds come, you know, and we can sit in the same place all for hours and people dance and, you know, you make a festival and thousands of people come. So not just India, but every place is different. ですから私が世界中で、まあ、たくさん見たわけですが、ハリナマスとダンスをして何時間も人々はそれを見て喜んでて、そこに座ってると。で、お祭りすると何万人の人が来ると。インドだけではなくて他の国は、ではそういうふうにたくさんの人が来ます。But Japan is the place where the Marlboro Company introduces new cigarette to experiment because they know the Japanese people they'll try it. まあ日本ではそのようにタバコの宣伝をして、いるわけです。その大理石のその会社とかがですか。And I've seen a big shop. They don't sell it in the regular shop. They make a special shop just for that. Very expensive, huge place in Umeda, right? Yes. And I saw it in Fukuoka also. Yes. まあ、その普通の店じゃなくて、とても綺麗な店で、タバコを宣伝してると真っ白い、ピカピカの。Japan is a place to introduce all the newest sense gratification. まあ、そういうふうにして、いかに楽しむかという、そういう宣伝をしています。So that everywhere, so you know, they finally made India, like for the Sankirtan newsletter, separate because how can anyone else compete with India? India, you know, one person will donate 20,000 Bhagavad Gita. 例えばインドなんかだとちょっとまあ同じようにやれないわけですが、サンキュータンの特別な、人たちが 2万冊ですか、ちょっと数わかんないですけど、たくさん2の数字ですけど、本を一人の人が買ったりするわけです。But one rich Indian man here, I was trying to get him to help with the Bhagavad Gita a long time ago. まあ、昔、日本でインド人のところに行って、バガバッドギーターを渡しに来ました。And he said, Swamiji, you're stupid to distribute Bhagavad Gita in Japan and nobody will read it, Japanese people. スワミジ、あなたはちょっと問題ですよ。日本では誰でもバガバッドギーターなんか読まないですよ。I said, well, many people like it. No, he don't care. You know? So it's different. いや、私は言いました。いや、たくさんの人が結構読んでるよと。しかし、まあ、その違いがあるわけです。But everybody's a spirit soul. The souls are the same everywhere, but the covering is different. まあ、みんな純粋な魂なんですが、その覆われているものは違うだけです。覆いが違う。それだけです。So Japan is very advanced materially. Everything works here. You know, you always have electricity. You always have gas. Except ISKCON Hare Krishna. Well, no, but materially everything is very advanced. The roads are very good. They take care. The government takes care of materially everything. Very nice.
まあ日本では物質的には非常に発展していて、政府もいろんなことに気を使って、ちゃんとオーガナイズされています。Subways are still running on time. Even the German subway trains now are late all the time. まあ They were famous, but Japan is still on time exactly all the time. まあ日本では時間通りに、地下鉄は動いていますが、ドイツではもう毎日のようにその時間通りには動かないわけです。So we need to utilize all that, for spreading Krishna まあ consciousness. しかし我々は、それらをクリシュナ意識を広めるためにそれらを使っていくわけです。All right. よろしいでしょうか。So Krishna, that those who take birth in Japan and become devotees are special agents of Lord Chaitanya. まあ、献身者が日本に生まれて、献身奉仕をするというのは特別なことです。チャイタニアの運動の特別な人となります。Because, it's not so many devotees. そんなに献身者の数はいないわけですから。People say, why, what went wrong in your life? Why do you become a monk? You must be a... いや、なんでこの献身者になったのかと聞かれるわけです。But some people really appreciate it. まあしかし、ある人は少ない人ですけど、とても好意的な人がいるわけです。So we can really see very clearly the Bhagavad Gita is true. Manusyanam sahasreshu. Many millions, only one even cares anything about spiritual life. まあ、マヌシャン・サハシュレシュでとても明確です。その真理を探求する人たちの中で何千人の中のうちの何千人の中のうちの一人がスピリチュアルなことに、クリシュナ意識に興味を持ちます。Japan has the biggest game centers and the biggest manga shops and the biggest, all those things. まあ、日本では巨大なゲームセンターや巨大な漫画の読むところがあります。Okay, so thank you everybody for your work. ありがとうございました。あれ、マドプラブ、つながってねえんだっけ？ありがとうございます。マドゥさん聞いてますが、マドゥさんの方から喋れない状況です。電話してたんですけど、はい、僕がこっちにいるんで、日曜祭のスピーチはジャイハリナマさんにちょっと頼んだんですけど、はい、その通訳とかハリナマの方出て確認ですね。ええ、はい、じゃあ、電話しておきます。電話してもなかなか出なかったんですけど。そうですね、さっき私電話で話せましたので、もう一回今していただけると助かりますが。またご協力よろしくお願いします。はい、お願いします。ありがとうございました。はい、クリシュナ。Thank you very much. 東京の方でも今日は、11時から、サンデーバジャンをしております。今日はブロードキャストしますので、今日は絶対できると思いますので、どっか、離れていらっしゃる方、いらっしゃらない方もご覧になってください。はい、クリシュナ。では配信停止いたします。